recite again one more time, okay? So nama deye tam je zimbani ome nyembe dana tam je ke ga nan je balon chumaye sembe tsole donam jawarasho jambere bawo je tarai Khenpo do zambo de yan de jente de da gunje je son da lo ji de son shembe je wa tham je ji mo wa gan la cho do ngam ba de dai gi ge we za wa di gun jang sam bo je je rab do mo wa ra ji so nam de ye ham je se ba ni ho me nye be ja nam bam je ji je be so le do nam do wa ra shu pa wo je tarai Khenpo da kondo sambo de yan de jin de da konji je son da lo ji ge wa de da pam je ram do mo du sum shen ba je wa tam je gi mo wa ga la cho do ma ba de dai gi ge we za wa di gun jang sam bo je je ra do mo wa ra ji. May samsara become empty. There will be no any suffering being in the world. This is the meaning. So we can just dedicate whatever we accumulated merit now and here, we share with the rest of the people, rest of the world. Everyone should receive our merit, so there should not be any suffering in the world. So this is the how meaning. Okay, now we can read in English. All beings attain the omniscient state of enlightenment and conquer the enemy of false and delusion. May they all be liberated from this ocean of samsara and from its pounding waves of birth, old age, sickness, and death, just as the Bodhisattva Manjushri attained omniscience and Sambho in their footsteps, as all the victorious Buddhas of past, present, and future praise dedication as the supreme. So now I too dedicate all these souls of merit of mine for all beings to perfect good actions. 2 more times. Through this merit, may all beings attain the omniscient state of enlightenment, and from its abounding ways of birth, old age, sickness, and death, just as the Bodhisattva Manjushri and all the victorious Bodhisattvas of past, present, future, praise dedication as the supreme. So now I too dedicate all these souls of merit of mine for all beings to perfect good action. Through this merit, may all beings attain the omniscient state of enlightenment and conquer the enemy of faults and delusions. May they all be liberated from this ocean of samsara, from these pounding waves of birth, old age, sickness, and death, just as the Bodhisattva Manjushri attained omniscience, and Samantabhadra too. All these merits now I dedicate to train and follow in the footsteps, as all the victorious Buddhas of past, present, and future praise dedication as the supreme. So now I too dedicate all this source of merit of mine for all beings to perfect good actions.
So in good in the beginning is we have done good motivation. Good in the middle we did some meditation practice, reciting Heart Sutra, and we three things we are doing. Studying or learning, hearing. So you are hearing from me, and also I'm learning from you, your question answer. So we are, reciprocal. So giving, and so then this is the hearing or learning. Second is what we learn, then we meditate and contemplate. That is we call contemplation or samadhi. Then once you contemplate on the meaning, then we really meditate. Meditation, meditation, the meaning. Meditation is easy, sustaining, maintaining. Continuously you are practicing every day. That is a meditation. Meditation is sustaining. So that's why we 3 days we did sustain. We maintain our prajna with us. We try. At least 3 days we try. So that is we have done meditation. So that's why learning, contemplation and meditations. So that's why we have done good in the middle. And now today, good in the end is we are celebrating with our happiness, with our gratitude to Buddhas, Bodhisattvas, our spiritual friends, including spirit outside. So that's why we include everything, everybody include, not only ourselves, not only male or female, not only Thai or Bhutanese or Tibetan or whatever. So every sentient beings, all three or the six beings, so included. So that's why we are saying that may I really dedicate whatever I have earned the merit or accumulated merit for these 3 days to everybody. So that's why good in the end, dedication. If we don't dedicate whatever we earn the merit, then we will be born in a poor land or hungry ghost if you don't dedicate. So that's why dedication, generosity, dedication is very important. So that's why even we don't become Arhan and Bodhisattva and Buddha. Even we are human being come back, we very rich of knowledge, and rich wealth with the wealth. So everything, and no sickness. Healthy also rich, healthy also rich. Knowledge also rich, but we think rich is money and wealth. Rich means if we have a lot of knowledge, that's also rich. You see, lot of wealth also rich, and no sickness also rich. Healthy also rich. You see, you don't have to pay money because you are healthy, very rich. That's also rich. So that's why for the individual rich happiness, individual happiness and collective happiness, there's three, The national happiness is different, and our individual happiness is, one is knowledge. If you knowledge, then we are happy. So that's why knowledge is important. For individual have 4, for national has 3. For national happiness, happiness is 3. For individual 4. One is our, knowledge. If I have knowledge, then I'm happy because I think that I have a knowledge. You see, knowledge. And second thing is, I'm healthy. That is make me happy because we don't recognize
because we are not sick, we are not in a hospital, we don't recognize how we are fortunate. So that's why healthy is the second. Individual happiness. Individual happiness. Healthy is the second, makes happiness. Then, third one is whatever you have, satisfaction, contentment, that is a happiness. Number 3. Number 4 is wealth. Number 4, wealth. Number 1 for individual happiness, what is number 1? Knowledge. Second, healthy. Third, contentment, satisfaction. What do you have? Satisfied with this, then you're happy. If they are not satisfied, then not individual happiness. So that's when satisfaction, number 3. Number 4, wealth. Wealth. We have to have a wealth for certain level. So there's no wealth, then again no happy. No retirement, no happy. You see, that's why individual happiness, okay? So we have to have, okay? The national happiness is no disease, no bird flu, no Ebola countries, that is the national happiness. No disease is a happiness. So, Khenpo, you give talk to her. So then second happiness for the national happiness is starving, famine, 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 starvation. If countries going through starving, then national no happiness. You see, Ebola, bird flu, disease in the country, not happiness, national happiness. Then second, you see, what? Starving. Yeah. So there's no happy, starvation. So third one is war, fighting. If countries fighting, no happiness. So there's the 3 national happiness. Number 1, no disease in the countries. No disease like a tuberculosis, cancer, no. Like a bird flu, Ebola, like attacking you. The whole country in Thailand, in Bhutan, India, like attacking that. Then no happy, national, no happy, national happy. So, Chiang Mai, in Bhutan, East Bhutan, something like that. National, everybody worry. State citizen worry, Prime Minister worry, then rich people worry, poor people worry, everybody worry. So that's why national happiness is, no disease, then happy, okay. Then what happy? No starvation, happy, okay, no starvation. Thailand, I don't think so you go through starvation, no? You have a good crop, food, you have a lot of foods. We have an earthquake. Huh? In the north can have an earthquake. Yeah, earthquake also sometime, yeah. This kind of war. So then war also, you see, make unhappy for the national. So for national, 3, individual, 4, okay? To make you happy, individual. To make national happy, 3. So that's why, okay? Bhutan is enjoying happiness? Yes. Why? No disease, outbreak of disease. No starving. No war. So country as a national enjoying happiness. Individual, I don't know. You must ask and Bhutanese, I don't know. At least I'm happy. So, okay. Thank you. This is the last assignment. Then you're free. โอเคพระอาจารย์ก็สรุปนะว่าสิ่งที่เราได้ในวันนี้เนี่ยนะเราก็คงได้มา3สิ่งด้วยกันก็คือ1 learning ก็คือว่าเราได้เรียนรู้นะเรียนรู้จากพระสูตรเรียนรู้ธรรมะอะไรทั้งหลายแหละ
รวมทั้งการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน พระอาจารย์ก็เรียนรู้จากเราแล้วก็เรียนรู้จากพระอาจารย์นะเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันสองก็คือ contemplation ก็คือว่าหลังจากเรียนรู้แล้วเนี่ยรู้จักเอาธรรมะที่เรียนรู้เนี่ยมาคิดพินิจพิจารณา contemplation ก็คือการคิดพินิจพิจารณานะให้ซึ้งไปถึงความหมายทราบถึงเหตุและผล แล้วก็อันที่สามก็คือ meditation ก็คือว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จงเก็บเอาสิ่งที่นะข้อ1และข้อ2เนี่ยนะไว้อยู่กับเรานานๆจริงๆ meditation เรามักจะไปเข้าใจว่าเป็นการนั่งสมาธินั่งภาวนานั่งอะไรเนี่ยจริงๆความหมายแท้ๆของ meditation ที่พระอาจารย์บอกเนี่ยก็คือสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้คงไว้นะซึ่งสิ่งที่เราเรียนรู้สิ่งที่ได้พินิจพิจารณาเพราะความหมายแท้ๆ meditation น่าจะหมายถึง sustaining หรือ maintaining นั่นเองนะครับต่อไปพระอาจารย์ก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเราได้ทำการอุทิศบุญกุศลนะให้กับเรามนุษย์ทั้งหมดถึง6จำพวกก็จริงๆเขาก็แบ่งออกมาเป็นภพภูมิ6ภพภูมินั่นเองอ่ะนะอย่างของเราก็มีอบายภูมิ4มนุษย์1ใช่ไหมแล้วก็เทพแล้วก็ขึ้นไปพรหมของเขาเนี่ยเขาก็แบ่งออกมาเป็นอะไรอบาย3มนุษย์1อสูร1แล้วก็ข้างบนก็เป็นเทพชั้นเหล่านั้นขึ้นไปก็เลยเป็นทั้งหมดมีมนุษย์6จำพวกนะต่อไปพระอาจารย์บอกว่าการอุทิศเนี่ยสำคัญเพราะว่าถ้าไม่อุทิศเนี่ยบางทีก็อาจจะมีพวกเต่าดวงจิตวิญญาณเนี่ยที่เขาไม่พอใจเขาก็จะมาบล็อกหนทางนะปิดกั้นหนทางเราไม่ให้เราบรรลุธรรมนะหรือไม่งั้นก็ทำให้เราประสบความยุ่งยากลำบากอะไรทั้งหลายแหล่แม้กระทั่งสุขภาพอะไรทั้งหลายแหล่นะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาอะไรมาบั่นทอนเราได้พระอาจารย์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของความสุขเนี่ยนะอย่างแม้กระทั่งประเทศภูฏานเนี่ยก็เป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็น cross national happiness ก็คือว่ามีความสุขระดับชาตินะความสุขเนี่ยของพระอาจารย์แบ่งออกเป็น2หมวดใหญ่ๆหมวดที่1ก็เป็นความสุขส่วนบุคคลนะที่เราเรียกว่า individual happiness เนี่ยนะความสุขส่วนบุคคลเนี่ยก็จำแนกออกได้ว่าคนเราจะมีความสุขเนี่ยก็คือจะต้องมี1ภูมิความรู้หรือปัญญานั่นเอง2สุขภาพก็ต้องแข็งแรง3นะยินดีตามมีตามได้ก็คือว่าเราได้อะไรมามีอะไรมาก็ยินดีตามนั้นคือเกิดความพึงพอใจในสิ่งที่พึงมีพึงได้แล้วก็4การมีทรัพย์สินเงินทองไว้ใช้จ่ายพอเหมาะนะอย่างเหมาะสมส่วนถ้าเป็นความสุขระดับชาติจะมี3ตะกี้มี4นะส่วนบุคคลมี4ความสุขระดับชาติจะมี3ก็คือ1ประเทศนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บเท่าไหร่ประชากรในประเทศนั้นไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บเท่าไหร่นะ2ก็คือไม่อดอยากแล้วก็ไม่มีทุกขภัยทุกพิกภัยทั้งหลายแหล่ที่เราเรียกว่าเฟมินนะก็คือทุกพิกภัยทั้งหลายแหล่นะแล้วก็3สงครามพระอาจารย์ก็บอกว่าภูฏานเองเนี่ยนะมองดูแล้วเนี่ย national happiness เนี่ยก็คือความสุขระดับชาติเนี่ยทุกวันนี้เขามีอยู่แล้วแล้วประเทศทั่วโลกก็ยอมยกย่องว่าภูฏานเนี่ยเขามีระดับ national happiness แต่ว่าความสุขส่วนบุคคลชาวภูฏานแต่ละคนจะมีความสุขหรือเปล่าเขาบอกให้พวกเราไปถามเขาเองนะแต่ไปถามแต่ละบุคคลเองซึ่งพวกเราก็รู้เลยว่ามีอยู่4ข้อว่าถ้าใครอยากจะรู้เวลาเจอชาวภูฏานก็ถามเอาแล้วเราก็คงจะทราบนะครับอาจารย์เลยบอกว่าเนี่ยวันนี้ก็มาสิ้นสุดเอาตรงนี้นะสิ่งที่เราได้มาทั้งหมดในวันนี้ yes Thank you very much. Okay. Now natural to the natural disaster. You know, we are having so many natural disasters. So that's why we are having. So we must really recite this one. What page? The page number 5. Supplication to Padmasambhava. Oh, okay. So section number 7. The disaster, earthquake, tsunami, earthquake, tsunami, fire, flood, so many things, windstorm, so happening. So that's why to make peaceful.
this is a prayer. So we will do this one for the whole world, not only for ourselves, for everywhere. Because you know that in Taiwan they had experience. So that's a earthquake. Let me translate first so Yes. that they can follow พระอาจารย์ก็บอกว่าเวลานี้เนี่ยมันเกิดพวกภัยพิบัตินะธรรมชาติเยอะที่เราเรียกว่า natural disaster เนี่ยภัยพิบัติเยอะเช่นแผ่นดินไหวสึนามิวัฏภัยอะไรเนี่ยนะเยอะแยะนะอุทกภัยแห้งแล้งอะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นเราจะมีบทสวดอันหนึ่งก็คือเป็นข้อ7ซึ่งอยู่ในหน้า5นะฮะซึ่งจะสวดเพื่อบรรเทานะฮะภัยพิบัติธรรมชาติเหล่านี้เพื่อสำหรับคนทั้งโลกนะสำหรับทั่วทั้งโลกโอเค Number C ข้อ 4 นะฮะข้อ 4 ในหน้า5 together สวดพร้อมๆกัน we can think that when we really recite this one, may all these natural disasters be pacified when you recite this one. So you can think that there is no any natural disasters occurring. So may blessings of the Buddhas and Guru elaborate, pacify when we. That's only when we recite. We have to think like that. Otherwise, just reciting not like that. You think, make peaceful or pacify. I think, everybody think, then change. You see, if you don't think, only single one cannot help. So you have to think. I have to think, everybody think, then everything is okay. So that's why Buddha said that what we think, we become. So we should think positive. We should make positive. Because what we think, we are becoming. So we should think positive. So that's why our world is shaped and molded by our thought. So you see, we should think positive. If you think negative, then negative come. If positive come. So no any disaster means everybody asking, then we don't want means there will be no disaster. So we can change. Okay. So let me translate yes. for this พระอาจารย์บอกว่าเวลาสวดเนี่ยในข้อ 4 เนี่ยในหน้า 5 อย่าเอาแต่หลับหูหลับตาสวดเวลาสวดเนี่ยจะต้องตั้งจิตอธิษฐานคิดตามไปว่าให้ภัยพิบัติของโลกเหล่านี้เนี่ยนะไม่มีหรือค่อยๆบรรเทาค่อยๆจางหายไปนะแรงอธิษฐานของเราแรงหนึ่งแล้วก็ขอพรจากพระจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแรงหนึ่งเพื่อมาช่วยบรรเทาภัยพิบัติเหล่านี้ให้มาลายสิ้นไปพระอาจารย์บอกว่าถ้าพระอาจารย์ตั้งจิตคนเดียวพลังมันจะน้อยกำลังน้อยแต่ถ้าพวกเราทุกๆคนเนี่ยตั้งจิตพร้อมๆกันพลังมันจะออกมามหาศาลมันก็จะมีผลนะครับ Very good. We know only outer disaster or obstacles. How do you say obstacles? อุปสรรค Yeah, obstacle, Yeah. hindrance. ก็ได้ There are 3 obstacles. 3 outer obstacles, inner obstacles, secret obstacles. Disaster. We can say obstacle if it's difficult to understand. Outer disasters, inner disasters, inside secret disaster. If you pray this one, all 3 obstacles will be pacified. So that's why outer obstacles are earthquake, flood, windstorm, no rain comes, that is outer disaster. We only know outer obstacles. We don't know inside and secret. Outside we know because we can see house collapse, and some countries they really for weeks they're burning by heat. Some countries, so like that problem. So this outer hindrance, outer obstacle, inner obstacle is sickness, old age, death,
That's inner obstacles. Inside, everybody has inner obstacle. Maybe outside obstacle, maybe no. Inner obstacle, everybody. Because we have sickness. We have old age. Why we buy a lot of creams? Because they don't want to become old. So they put a lot of money, prolonging their life. So people, they go to hospital. Why? They don't want to die. So that's why sickness, body, mentally, all this sickness, old age, sickness, illness, old age, these are inner obstacle. So to remove this inner obstacle, also this prayer will help us. Then secret obstacle. What is the secret obstacle? Inside, innermost secret obstacle. Tanha, avijja. These are secret obstacle. We don't know. So that's why, desire, attachment, anger, ignorance are secret obstacles. So that's why outer obstacles, inner obstacles, then what called? Secret obstacles. So outer obstacle is natural calamities, disasters. Okay, then inner is becoming old age. Go to hospital, illness, losing your job, and losing your partner. All these are, inner obstacles. Then the secret is ignorance, anger, desire. When you recite at least one time, morning, daytime, every time, there will be no obstacles. Okay? So that's why if 1 million people recite, powerful 1 million. If 2 million, okay, very powerful. If 100 million, more power. If I pray, it doesn't work only one man. So that's why we should think positive. I see this is very powerful. We should do. So 80 millions of Thai people, if recite for half second, then everything will be okay. But people don't listen. They think it's stupid. Why should I waste? So that's why we have no karma, good karma. Some people don't listen. So that's why what to do? Karma cannot change. Okay. So now we will recite these 3 obstacles: outer obstacle, inner obstacle, and secret obstacle to remove. Okay. Let me tell them in Thai first. Yes. โอเคพระอาจารย์บอกว่าเราสวดบทนี้เนี่ยเพื่อที่จะขจัดภัยพิบัตินะที่พระอาจารย์ใช้คำว่า obstacle ก็คือว่าสิ่งที่ขวางกั้นเรานะก็คือเป็นพวกภัยพิบัติพิกภัยทั้งหลายแหล่ซึ่งพระอาจารย์ก็แบ่งออกเป็น3ระดับด้วยกันก็คือ1ภัยพิบัติที่อยู่ข้างนอกนะที่เราเรียกว่า outer นะเช่นพวกแผ่นดินไหวสึนามิพายุภัยอะไรเยอะแยะนะเต็มไปหมดอันที่2ก็คือ inner ก็คืออยู่ภายในตัวเรานะเช่นการเจ็บไข้ได้ป่วยแก่ตายนะอะไรพวกเนี้ยนะซึ่งอยู่ในตัวเรานี่แล้วก็ตัวอันที่3เขาเรียก secret ก็คือภัยพิบัติหรือว่าภัยที่อยู่เก็บไว้เงียบลับๆเช่นกิเลสตัณหาอุปาทานอวิชชาพวกนี้มันเก็บของมันซ่อนไว้ลึกๆนะลับๆนะเพราะฉะนั้นการสวดบทนี้เนี่ยถ้าเราตั้งใจสวดมันก็จะช่วยปัดเป่าพวกนี้ออกไปได้แล้วถ้าลองจินตนาการดูว่าถ้า1 ล้านคนสวดพลังมันก็เพิ่มขึ้น2 ล้านคนสวดก็ยิ่งเพิ่มขึ้นพระอาจารย์ฝากเราให้ข้อคิดอันหนึ่งซึ่งดีมากบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราคิดเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดบวกมันก็จะตามมาแต่ถ้าเราคิดลบมันก็จะตามมาเพราะทุกอย่างให้เป็นไปตามที่เราคิดแล้วถ้าทุกๆคนมาคิดพร้อมกันมันจะเกิดพลังมหาศาลการสวดมนต์พร้อมๆกันก็คือการคิดทุกอย่างพร้อมๆกันนะฮะเพราะอันนี้จะก่อให้เกิดพลังก็เลยบอกว่าให้พวกเราตั้งใจสวดครับจิสโมสังเกบุรุริมโบจิโมดุกุนดาเดวะเจมเบอาริจิกุนเซเดเดดัมโบเซโมดุกุนดาเดวะเจมเบ
Barje kunze de de drambonze Modoi konda devai chembe ja Barje kunze de de drambonze Shina sanwe barje shiwa ta Sambal hunje dumbara jinje Desomai sanje guru Barje kunse de de dambonse Shina sanwe barje shiwa Sambal hunje dumbara jinje lo las Desomai sange guru remboche Modoi gonda dewa chenbe shaha banjelo Okay, now English 3 times, okay? Same line, this English อ่านเป็น translation. ภาษาอังกฤษ3 ครั้ง Same. Number C. Buddhas of the 3 times, precious teacher, possessors of all accomplishment, the great blissful one, dispeller of all obstacles, powerful and wrathful subduers of all negatives, pacify outer, inner, and secret obstacles, and bless me so that all wishes be spontaneously fulfilled. Buddhas of the 3 times, precious teacher, possessor of all accomplished, the great blissful one, dispeller of all obstacles, powerful and wrathful subduer of all negatives, pacify the outer, inner, and sacred obstacles. Bless me so that all wishes be spontaneously fulfilled, powerful and wrathful subduer of all negatives, pacify the Okay, thank you very much. Sadhu, sadhu. Khapkun kha. ครับขอบคุณ So, very successful.ครับอ๋ออ๋ออ่ะ Take sometimes no program, sometimes. So now here is really very short notice, but it went very well. ยิ้มนะครับ one two วายวายวันครับ He looks like a very good professional photographer. This is my again one two